Wel dyma ni'n dywed gobeithio'n di niwed I ofyn am gynnad, I ofyn am gynnad, I ofyn am gynnad I ganu. Os nach awn I gynnad rwch glywed goniad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad nos enw. Mae'r Mari Lwyd yma llawn sedd ar y gana, mae'n werthu roi gola, mae'n werthu roi gola, mae'n werthu roi gola I weled. Os does yma ddynion a llunio yn glynion yn rhwyddrewch atebion, yn rhwyddrewch atebion, yn rhwyddrewch atebion i'r bechgyn. Rwy wedi rafeddu bod dyffryn a llenwi yn ffeili cynhyrchu, gwella eisiau I ganu, gwella eisiau I ganu'r noes enw. Mae bechgyn a fari yn gallu a canu yn well na Bing Crosby na unrhyw ein Yankee sydd ar y teledu'r nos enw. Mi glywais I heddi ta fascist a bolsi a ddoiog yn tedi sydd gadant I barti a gwirad diwani'r noes enw. Mae bechgyn a fari yn dilyn Caerardyn a'i bifa na hatlu, ac os oed ti'n dori, bydd rhaid I tirynnu'r nos enw. Mae Wilson yn gwyddi boi eisiau ni wysgu a paidio gwastraffu, nes gallu didalu am glywech chi'n canu'r noes enw. Mae lletha de Frisian yn mynd I Llanharan, fydd doi bap ar wigan, fawr bwlch yn yr hyrian, sy'n dod o Thames Dittan yn Surrey. Mae'n well bod ti'n tewi ac yn rhoi ddifynnu'r ac ofned I sythu, a sachwen a beili ar lachwen a beili noes enw. Os wyt ti yn credu mod hi mynd I sythu ffalina byw hynny, ma'n wedi'n cynnesu yn ysbryd hi'n berwyr yn os enw. Wel, I dyn orwad o wag I fi wir. Diolch mewn, boys. Mae hyn yn un arferiad gyda ni yn Llangynwyd, mynd o gylch y ffermydd, amser y Nadolig, a pen ceffyl wedi ei addurno gyda sêr a ribana, a mae yn hen arferiad. A'r cynta glywais I sôn amdano, oedd ewyrth I mi yn dweud fod yn byw yn Llwynbrain, yn ogyn, ac yn cofio'r Mari Lwyd yn dod yn gros I gaia Bryn Llwarch, a mae hynny dros 100 mlynedd yn ôl. A mae'r un arferiad yn para o hyd, a chi glwsoch ni'n canu'r un benillion, ni dorson ein crimpa wrth groesi'r sticulia wrth ddyfo tiag yma I ganu. Ond mae'r Mari Lwyd fel llawer o bethau eraill yn moderneiddio, ac yn y dyfodol, tebyg iawn taw mewn rhyw gar neu jeep bydden nhw'n mynd allan o gylch y ffermydd. Wel, ia fi mewn at y cwmni